isugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Naimbag, naragsak kana bendisyon nga aldaw kada kayo amin nga awan ti malabsan. Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Ti pakasaritaan nga intay drama ita ket nagapo kanipagayam tayo nga Odessa. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, naimbag nga oras mo kastameten kadagiti padak adumdumngeg. Naawisakmet anang ipatulod iti surat ko takayat kumet apaidrama ti pakasaritaan ti biagmi nga agiina. Nasapa apimusay ti asawak gapu iti sakit. Uray kasano ti kinarigat ti biag, inkarigatakmet nga insakad ti panagbiagmi. Isu na laeng ta idinapadasan dagiti anak ko ti nakitangdan wenno nakitegged, simmadot dametten nga agiskwela, isu asaanda a nakaturpos iti kolehyo. 2 a lalaki ken maysa a babae dagiti anak ko. Adda ije abroad ita ti babae. Timet inauna a lalaki, pa extra laeng nga agman maneho iti tricycle. Iti ababa asarita awan natalged a trabaho na. Nakababain man ngem adda nga minsadsadot na. Day talaeng mangnamnama ti paglaingan na. Nagpadaandan iti Bisaya nga asawa na. Isu nga rod ti pagtayakan ti innak istoryaan ita. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga roden ti agsalaysay. Simang putmat kanugaya man ti package nga impatulod ni ading mo aros lakay. Wan nga raw. Nabayag mo't ngayon uray ni nanang da dya package. Adda nga tamat ko kam ijay lakay. Dayta ti jak mo bakit? Imposible mat ang awan kat kabsat mo mat dyan ang ipatulod iti package. Kan maysa kay kayat nakamot da dya kabsat mo. Saan ang naimot ni Rose? Iso asigurado nga addamot inted na aparakan ka. Narigat timang namnama bakit? Urayan talatan no adda umay ited ni nanang. No adda di pagyamanan ta. Ngam no awan, ay kat baya mo na. Anyang ay kita inlasin nyo, nanang. Inlasin kun ada giti para kin ni Eric, anak ka. Ay na, saan yun nga ikan ni Eric, nanang? Sana bali, tadamot trabaho da nga gasawa. Kung na yung magkadakwada at awan pa anak da? Ay saan ang mabalin anak ko? Kano nasuratan itinagan ni Eric dagiti para kin kuana. Masapol nga ited tamot ati para ijay kabsat mo tapno saan agumura. No gumura, di bayan nyo? Paul. Ulitig nga ibaga, nanang. Saan yun nga ited dagiti para kin ni Eric? Kukwaklaan dagita. Saan amabalin ko naklang arudan? Ang mga numaamuan ni Rose adita inted dagiti para kin ni Eric kat agungat. Bayam tauray siya kung timapan mangitulod ijay balay da Eric. Numasadot ka mangipan. Apay aya natangkan ti ulo yun, nanang. Ha? Siyak ti mangyawid kadagita adilata kunak lang arudan. Kasano nga iyawid mo kat nasuratan nga rod itinagan ni Eric. Agungot lakit di jay adim numaamuan na asaan ana ited ti para kunkwana. Man ano kumangay no danagan na. Mamin ano matlaang ngay ikatun ti nakasurat anagan na. Ay saan kumamata kasta anak ko? Maditi kasta nga ugali. Saan anasaya at nga imutam ti kapsat mo? Basta iyawid ko dagita adilata. Tapara iti pamilyak dagita, nanang. Anya ngay data insangput mo anak ka plastik lakay? May sa toothpaste, may sa sabon, kan may sa alusyon. Bakit? Nangalaam ngay kadagita. Day talahan kano tibingay ko iti package. Na impatulod ni Rose manipod abroad. Anya? Day to'y laang tinted da? Uwan, bakit? Ay una yan. Sigurado abinukudan manan ni Manong Mupol dagiti daduma akarga ti package. Imposible nga awan man laeng mat dilata aparakan ka. Jak mamati aday to'y laeng ti inted ni Rose aparakan ka lakay. Ay na, bayamon bakit? Makagatang damot iti imported adilata no kayat ta. Adda
akon dita lakay. Ngam sa bali latamet ajay itad kan katikabsat mo. Nagsingpot kan tuma ngamin unay, Eric. Di mo ammo ti agreklamo. Ay na, amunak mutin bakit. Jak kayat nga agriri kami kinimanong. Isobay bay amon. Kukwadalatan dagiti dilatakin makmakan nga integ ni Ros apara ko makatata. Hello, ating ko. Kumusta kan dita abroad? City Diyos, nasaya atak manong, da kayo ngay. Nasayaat kami mutlata, ating ko. Nakaawag ka manong, adda ka di ibagam? Aywan, talagang hata ibagak Ros ating ko. Anyangay day manong. Nalagip ko nga minti ko nam iti nga agnegosyo ka iti grocery ken laundry shop. Aywan manong, talaga aplanok timang bangon iti negosyo. Isu na laeng ta sa anak pe asigurado no anya a negosyo ti mayat. Mayat nga taaya ti grocery ken laundry shop. Aywan mayat ti grocery ken laundry shop ating ko. Sigurado asaan ka malugin no bilang lang. Isu nga minti ayan ti inaldaw akasapulan dagiti tao. Sa bagay, manungay nga tamat ti puunan no bilang manong. Ibagak to ken ni Jamila, ta saludsudan na itipos na. Agtrab-trabaho nga min kat iti may sa laundry shop. Sige nga rod manong, ibagam to adagos kanyak no mano ti ibaga ni Manang Jamila. Iti kasta, amok nga isaganaan no bilang laeng. Sige ating ko. Umawag ak tumanan inton makasaritak ti asawa. Limabasak ijay balay dananang itay lakay. Anya nga ijay aramidan da. Kasla adamot ipatpatakder da. Irin-renovate dati sigod agarahe. Palawaan da ka no, tag negosyo ni Ros kabayatan ti kaadana, ya bro. Anya nga'y a negosyo ti ipatakder da itchay lakay. Grocery, kin laundry shop mat ka no, bakit? Mayat sigurado nga ado ti customer itchay. Ta iso ti pinakasentro dito lugar tayo. Naku namon, bakit? Talaga amayat ijay a pagpatakderan da iti negosyo. Ta ijay ti pagsasabatan dagiti tao. Iso na laang, taasino nga'y ti mga sikaso iti negosyo ni Rose no bilang laang. Nimot ka no manong Paul ti mga manage. Isuda ka no agasawa. Ay kat nasaya at iti kasta at damot pa kakumikumanda nga agasawa. Wan tapno damot obraan da. Tangdanan mo't siguro ita ni Rose no bilang, bakit? Sigurado da ita amo namat no kasano ti kinarigat dito ayan tayo. Iso asigurado at tangdanan na damanong Paul. Indagasan kayo iti sidain nyo, nanang. Atong, may sakilo a bangos, kun may sakilo a karni ti manaw. Ay naagyaman akanak ko. Talaga nakasingsingpot kang anak. Saan akas kinimanong mo apol? Imbes nga iso ti mangtad. Saan ta iso pa'y kitdi ti dumawat kanya? At dala nga rodan pagsapulan ta. Ngam dumawat pa laang mo't kada kaya. Dayta nga rodan ako. Kanayo nakasyay tar aramidan na. Naglaing a dumawat. Ay, una yun ni Manong Paul. Pangip-ipanan na nga'y itit-itid ni Ros at hangdan na. No kunayo a dumanawat mo't kada kaya. Jakman amo ijay kabsat mo, anak ko. Masursurunak paikit din no daduma. Takanayunin na mutan ti umay dumawat kanyak. Sapay agunget no saan ang mapagustuhan. Hello, Ros, ating ko. Nakaawag ka mo't. Wen ata jakmat maurayan ti awag mo manong. Ha? Kumusta matan ti grocery ken laundry shop? Ay, kwa. Okay lang mo't ating ko. Pasensya ka na, jak nakaawag. Medyo makumikom kami ngaming kinibakit. Ado tinasken nga iurnos dito'y grocery. No marigatan kayo, uray mangayab kayo iti matangdanan nakadwayo manong. Iti kasta, mabibiit ti panang iurnosyo kadagiti lako. Ha? Ay, kwa. Saanan? Isupay manan ti maitangdan. Di kagdanag, takabailan min daytoy ading ko. Aywan, kasanugayam ti panang ilakad yu iti permit manong, narugyan nyo ka din? Saan pa ading ko? Isugayam ti may nga ibagak kumaking ka. Apay manong. Naibusan ti kwarta nga impawit mo. Naipurchase mi amin para iti grocery. Inggatang mimutten iti washing machine para iti laundry shop dyan na udi nga impawit mo. Iso na dapan nakabalin na. Mangipawit ka manin iti kastusan mi amang ilakad iti permit. Sige manong, mangipawitak inton bigat.
Iti kasta, malpasan, kat makalukat kayo matan. Uwan natin ko, katagyaman na ka. Iyawag mong tungarod adagaw no may pauit mong ti kwarta. Tamapan ko iwidor adagaw sa ating ko. Ay na, napsuga kiti kastaunay bakit? Ayos. Ay na, ako din lakay. Grabe ang busog ko. Napintas ditoy. Ado ti barbaro a panganan. Agkakanginang agpaiso. Ngam sulit mo ti bayad. Oo, tama ka lakay. Kailan kaya ulit tayo kakain dito? Ang sarap-sarap ng pagkain dito lakay. Ngayon lang ako nakatikim ng ganito kasarap. Ay kat umaitan tumanin amangan. Intun adda mabirukan ti grocery kan laundry shop. Bakit? Buti kung hindi makahalata ang kapatid mo lakay. Baka malaman niya na ginagastos natin ang kita ng kanyang negosyo. Awan ti rumba nga pagdanagam. Tanalakalaeng mo't nga irasonan dayta. Di ka agdanag. Tas siyak ti makaam mo iti kapsat ko. Bakit? Ay, nagsasarunumat ang ti abak ko. Anyamot tan. Naibusan ti kwarta abalon ko. Tinasayat. Agawid akpay tamapanak mga iti kwarta kini Jamila. Parang adda naglakwan na yung grocery. Wen, kasta taramidag. Naskin na makasubuta. Nakasaritak ni Nanang Itay lakay. Nagado ti impulong na kanya. Kas kumaitan niya bakit? Kanayon kano adawatan ni Manong Pol iti kwarta ni Nanang. Anya? Ay una yan ni Manong Pol. Kanayan mo't lakid din nakastatar aramidan na. At damot kwarta na. Ngamapay dumawat pa ilang kininanang. Mas daaw nga rod kano ni Nanang. No sa dino ti ipananda iti kwartada. Agraman impaw it ni Rose nga allowance ni Nanang. Innalapay kano ni Manong Pol. Ay sos. Adam sa mo din sa baling aramidan da. Isu akanayon da ang maibusan iti kwarta. Ha? Anya ti kayat masawan lakay. Ibagak to numapanagnaga. Paliiwag pa lang ni Manong Pol. Sapay lang kuma. Tanagbiddotak lang iti atap ko. Adda sa bali amadmadlaw ko kin ni Manong mo Apol, Eric, anak ko. Anya na ito nanang? Kanayon nga alusiisen. Saan makaid na? Adda pa'y dagiti daduma akaslan na bartek. Ngam limpyo mo't amag na. Ha? Wen, kasaritam tuman ni Manong mo anak ko. Diyak ngamin makasarita itinasayaat. Takas lalikliklikan nakmet. Amangan kit dimot no adda parekot jay kabsat mo. Kasalakas tamot nga rin tinadlaw ko nana. At dadagiti gundaway anak adayo tinakaiturungan ti imatang na. Kasalamay ikulkulan. Day takot nga rod. Ay namadanagan ijay kabsat mo. Iso apang nga asim ka di ata kasaritam tuman ni Manong mo. Sige nanang. Gagaraag to ijay balay da inton bigat. Iti kasta, makasaritak iti nalabat. Nanang, agkasapulan akmanin iti kwarta. Pangaasiw ti kandak. Ay aglablabos kan Paul. Katno ka itid kulaang kan kay di kalman. Ita, dumawat ka manan. Katno 5,000 matjay inted ko. Basta ikandak, tanay, talaga kasapulak ti kwarta. Alan-an, ikanda ko nanang. Pangip-ipanam ngamin aya iti kwarta, Paul. Apay akanayon ka dumawat. Nabaybayan nyo pa yun tinegosyo jay adim. Awanan nalugin ta kanayon mo't anak ka close. Kasanulaangan numaamuan ni ading mo ti kastangat aramidaw. Ay sus, sayang ti puunan. Saan nanto amaamuan nanang? Basta saan kayo nga gipulpulong? Ha? Diyo iyaw awan ti saritaan. Ikandakit din iti kwarta. Ay napasensya kan. Ngam talaga nga awanan maitad kukan ka. Unay mo teta kinaimot dyan. Paul. Imot kayo imot. Saan nga iti kasta? Huston, no didak kayat nga ikan. Saan laang? Di ta kayo manlangan. Ha? Ay, Paul anak ko! Paul! Nasaya at mata si Mangpot kayon, Manong Pol, Manang Jamila. Ha?
Rose, Abay dumating ka na pala, Rose. Bakit di ka man lang nagsabi na darating ka? Hindi namin inaasahan ang iyong pagdating. Sorpresaan kayo kuma. Ngamsyak mat gayam ti masorpresa. kastoy ngamin ading ko. Anya tinar aramid yu iti grocery kin laundry shop manong? Apay nga awan matan karga ti grocery? Kan kurang-kurang matan ti kagawaan iti laundry shop. Kunak man no kumpleton dagiti machine. Ayan dagiti kwarta nga impaw-pawit ko. Ay, ganito kasi yon, Rose. Di ka makibiyang dito imanang Jamila. Ha? Parikot mi da ito yung agkapsat. Iso adi ka makibiyang. Pasensya ka natin ko. Nailawan ang nagastos mi ti taddo mga impaw-pawit mo. Talaga mo't kumpleto ti washing machine iti laundry shop. Iso na laang ta nailakok mo't laang ti taddo ma. Sapay ko mata mapakawanda kami ating ko. Una yun, Manong. Una yun, di kasto yung inaramid mo. Rose. Ang mumat ang nagrigrigatak ijay abroad ti kwarta na igatang kadagijay. Oh. Ngam apay adi mo man lang inikan iti patag, Manong. No amukla ang akas na ti aramidin nyo. Jakla ko man lang irurwar iti kwarta. Inurnong ko la ko man. Bayadan nyo ti kwarta aginastos yung Manong. Bayadan nyo! Talungal dawan asaan anagaw-awid ni Manong mo, anak ko. Uray ni Jamila, awan matan. Ay na, madanagan ako na yun, anak ko. Sa dinungay nga napananda. Di kay kadi unay agdandanag, Nanang. Amangan no anya pa'y ti mapasamak kada kayo. Kasano ajak agdanag, kat saan matan nga agaw-awid di kabsat mo. Uray kumamat no saan apati ni Jamila. Amangan kit dimat no gimura daga po iti panangyungat mo kadakwada. Ala huston day ta pa nagdandanag yun, Nanang. I-relax yun laang kati. Mabit laang taawagak ni Manong Eric. Ibagak ta umay dito'y balay, tamapan mi sa pulan ni Manong Paul. Among kadi asinapsapul da ka iti Manong Aldaw? Adda ka laang gayam dito'y pagbaludan. Sorry, ading ko. Sorry ti amin na nagbitutak. Pagbabawyak amin ang inararamid ko. Apay ngamin aya. Anya ti inararamid mo, Manong. Natiliwanak iti droga. Anya? Kat ni Manang Jamila ngay. Indarumdamot iti estafa. Isungagpada kami anabalod. Ay, una yan ti kasto yung inararamid yung Manong. Paklo nagkanaadi ka kiti droga ading ko. Isu ti makagapo, no apaya ka na yun ang agkasapulan iti kwarta. Isu pa iti may saan ang aramatak ka iti kwarta ngayon pawbawit mo. Kan ti birok iti grocery kan laundry shop mo. Manong. Pasensya ka natin ko. Pakibagamot langan kadalanang kini Eric at umawdawat iti pamakawan. Itakla nga na amiris dagiti dakas nga nararamid ko. Itakla nga maamiris dagiti bindot ko. Agpapabawi akman ngam naladawan ti amin. Sapay na kuma na mapakawan nak ni Nanang. Kat ulitak manen nagkid daw iti pamakawan kang karos. Ading ko. Sapay na kuma na mapakawan na. Dua atawan matan tinapalabas manipod daydi apasamak. Ket aging gayta adda pay laeng iti pagbaludan ti anak ko. Agraman ti asawa na. Pasaray pasyaran mi met ida iti pagbaludan. Da kami meten kadagiti dua nga anak ko ti mangay aywan kadagiti tallo nga anak ni Paul. Daytoy man ti padas mi nga agiina, ket sapay la kuma ta nakaibati iti adal tuin nak imbinglay. Ket pagyamanak unay ti ingka panangibasa ken panangyornos para iti pannakaidrama tuy surat ko. Tuy pagayam mo, Odessa. Ken ka pagayam, Odessa. Anya ngay ket talaga siguro akas tatibiyag.
Tunggal may sa kadatayo kat adalat tamako na apagkapuyan wenno pagkamalyan na. Amin tayo kat agbidot kan agbasol. Ngem kunada nga rodan adalat tamat silid di panagbabawi iti kaunggan tayo. Uray kasta tinapasamak iti anak kan manugang mo, sapay lakuma ta saan nga agrebelde dagiti anak da ket dumakkel da anasayaat ken adabuteng da iti Dios. Alakastan pagayam Odessa ket pagyamanak met unay tiing kapanangibinglay iti kapadasam ditoy programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim, isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangan